Lungawi tuk zet i, tuzan bik tak cu midang i pastor um le saya, mikhua le ruah si lo in, mah Pathian an duh taktak ruah an khawm i, tampi lungawi, tuzan an khawm tu pawl, midang i khawm tu ruah i Pathian tam deuh sawm sawm lo ka sak seh. Lungawi zet i, a lei tein tuzan amah, i vek si amah ka ton hi, hi cu tak i tu in, tu sia nang i pek tu i si nan, i tu saknak, Hei tein mizo i caan caan i ruattu si pawl ah kan tonmi upa tampi lungawinak nei si ti kha a lungawitu si, thuhmaan lo i reltu si la. Lungawi zet i tutan lamah i sim tampi sim tum lo, kan nung pastor si lo i caan le nak cu min ngai pei lo na rei lo. Tin, kha te na rak ngai lo cun thei lo ding na kha te, Pathian tu ruat caan ah ruat ding in lo sawm i, i project ta lo. Tuzan ah hi kan ruat tlang ding i ka duhmi cu hlawhtlinnak hrampi i si, mi hlawhtlinnak hrampi hmangin, tu kan ruat tlang ding i himi ah hlawhtlinnak ti tikah kan i hmuh ban lomi thlarau lam hlawhtlinnak a si lo i a tam sawn si ko, cu hnaṭuan cio a si ti, hnaṭuannak ah le hian i saw ti kan tlang si le hlawhtlinnak an hmu ding timi khawn thlarau lam thawn, ka cia lomi ti kan nunnak hna a ṭuannak hi hlawhtlinnak kan ṭuan thei dah ding kha a kan tlang mi ka timlammi si. A si le, pakhatte Baibal siarnak a saram mi ta. Rom sung ta rak siar ding. Rom bung 8, cang 31nak a tinak le ka rak siar ding. Pathian kan ram i a ṭan ahcun zo so a um lo thei ding. Rak siar tu rak sa ding. Pathian kan ram i a ṭan ahcun zo so a um lo thei ding. A si le zapi kut in thla kan kap ei. Duhdawtnak zaangfah le kan Bawipa Pathian, kan lungawi zat kan caan kan si. Hi na chuahsan thiam hmanh mi le pa hi zet nangmah dam tak thawn dingah hi zet kan khawm le sa ruang kha an nunnak lungawi tu lo sim. Ni na thangṭhat. Kan lungawi pa Pathian tu zat kan kan si. Na thutak ka khawh so dingah kan nunnak hmangin. Nang cun thawksuak le saruak i mipi pawl, mipi pa Pathian, an thawk nan tikah hin an rat lam in lam bang mawi lo te bang lut ba an nam bang lut bawk sa lo, te bang ka lai te bu sung lo ta ni lut lut bak ko le si si ko. Thawng ti kum 15 hi, tuchan ni hi, voi khatnak le ni pahnihnak ni caan cote hi, tunah, thawng zetin le zapi tangka le in man kum pei ni. Pei, pei sak ni. Innak timi kha. Zumtu ni tin kan nunnak ah in hlawhtlinnak le hlawhtlinmi, hlawhtlinnak kan kawl i hlawhtlinmi si kan, le pei kan kawl cio. I sia tampi le rawngbawltu tampi in hlawhtlinnak tampi thlarau lam ah in kan kah si le Pathian ka sual piak ding, kan thih hnu ah iang iang rawngbawlnak a ti ka tampi in sim ṭheo nain i a hmaisual step i ruah duhmi cu nitin kan nunnak ah le a hleice in si ka bawmmi pawl hna kan ṭuannak ah iang in kan hlawhtling thei pei. Zumtu kan si ko nain zumlotu pawl lakah company ah siseh, innsang siseh hna kan ṭuan nain mithmai nau zet le ka ṭuannak a thiam lo mi ringring, hi niam mi ringring kan si pang maw? Hi hi Pathian ih duh taktakmi te a si maw ti hi tuzan ah ruat tak in ka sawm duh i cunah I motivational speaker pawl le hi a hlawhtling zetmi business pawl, men pawl hi an rel ṭheu tiang si le, hlawhtling na duh a si le, a hlawhtling tiang zomi pawl te si zo ti si. Zumtu tampi cu a hlawhtling lo i a tumzai hmangmi pawl thawn in bawm a bek thui kan rel ṭheu nain, nain, yes, ka sawm duh ti le, hlawhtling nan duh a si ahcun a hlawhtling zomi pawl, Baibal sungmi mi hlawhtling pawl nge si, an nunnak si, tuzan an khawmmi zumtu pawl, yes, kha an rak thei pei, yes, kan zumh pei ti hi. Rak timtuahmi si. Cunain hlawhtlinnak dingah step pali in rak timtuah i pakhatnak ah ziang si le pakhatnak in hlawhtlinnak in thupi step pakhatnak cu ziangtin kan tuahmi hi Bawipa hrangah siseh ti si. Ziangtin hi kan tuahmi ziangtin hi Bawipa hrangah siseh ti a bawmtu dingah Baibal ca rak siar ta pei. Kolose bung 3 cang 22nak in rak siar ding i a karlak ta tete ka rak kan upa ding keimah duhnak sawn lawng rak siar ding. Kolose bung 3 cang 22nak. Sal le pawl ziangtinkim ah nan bawi pawl thu ngai uh. An mithmuh lawngah ṭih seh tiin an thu ngai si loin, Bawipa nan ṭihzahnak ruang sawn ah nan thinlung tak tein a thu cu ngai uh. Zianghmanah nan tuah tinkim ah milai hrangah si loin Bawipa hrangah ka ṭuan tiin thinlung nei in nan thinlung tak tein ṭuan uh. Cule Bawipa in a minung pawl hrang ih a ret ciami ṭuan man cu ro ah in pe ding ti kha thei uh. Kan siar Baibal cang Pathian in zate hnenah kan seh. Himi Kolosa hi Paul ih, Kolosa kawhhran pawl hi a kuatmi si. Zumtu nitin kan ṭuan, kan ṭuannak ah kan ṭuan tikah hin, ziangmi hrangah kan ṭuan, zo hrangah kan ṭuan ti hi kan theih lo pang a si si le hin. Himi hin hmailam ih kan ngah dingmi le hmailam ih kan theih ta ding, kan thlen ding kan thil suah lung in thil ṭha ṭuan si. Sinain tutan ah nitin kan ṭuanmi zo hrangah ṭuan, ziang hrangah ṭuan ti hi kan theih ding ah hin, thupi zetin tutan ah kan ruat sal le kan sawm aw. Himi ah Baibal sungah Joseph kan hmu thei ti seh, Joseph ih lakmi man te tha kan pek duh ih, tutan ah Joseph dinhmun le kan mi ruat sal le kan sawm aw. Joseph cu Baibal sungah kan hmu seh, a unau pawl in Egypt sal ah an zuar ih, cun Potiphar inn ah khan sal dinhmun in a ṭuan. Hi sal timi zong kan theih dingah ka sim aw duh ih, thawk man nei lo an si. Kannih vekin thlacam hngak kha lo lo. Ṭuan rero, ṭuan rero, ka le bawi bawi in ka lungawi, tiah, lungawinak ṭongkam kan thaw lo, si ding kha ṭuan a si. An thih hlan lo tiang sal in ṭuan mi a si. Asinain Joseph nun kan zoh si le, ziang ruangah a hlawhtling zet ti kha Baibal cang te ka rak siar sal ding. Siantirnak bung 29nak in ka rak siar ding, ka duhduhnak zawn ka rak siar ding. Bawipa cu Joseph hnenah a um ih a hrangah ziang hmuahhmuah a tluang ṭheh. Cun cang 3nak ah. Cun Bawipa cu Joseph hnenah a um ih a thil hmuahhmuah ah, a thil tuahmi hmuahhmuah ah a hlawhtling ti cu a bawipa in a hmu a ti. Pastor tampi le rawngbawltu tampi himi tiang lawng Baibal cang kan sa ding ṭheu. Cutikah cun tampi a si khawh, Bawipa hi kan Pathian hnenah a um cun ziangtin hi hna kan ṭuan, kan luat zet lo khalah kan hlawhtling kan hlawhtling ah kan luat. Sihmanhsehlaw kan sa le caan in a iang cing, iang cing pek le. Joseph ih ziaza cu Potiphar in a zoh tikah a lung a kim ngaingai ih a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkawitu ah a tuah a ti. Joseph kha Pathian ih umpi le umpi lo kha a boss a ti bal ti, Potiphar ih a thi ka ih a rengmi si lo, a si, a ziaza zoh tikah a si. Joseph ih ziaza hi na i hmai si ka hi a rak ti pei. Joseph hi sal a si, Pathian a umpi nain sal dang pawl he thotho in, kanmah nitin kan hnaṭuannak kan tuah tak hi sehla, zingkip a khua hnaṭuan pei in zan a khawmpi tete in tlung sal, sal pawl he thotho hna tlung sehla, hmai ṭha hi a hleice in a cohlang ding si ti a um lem lo. Sihmanhsehla, Joseph ziang ruangah so, mi hmai ṭha co ti a ziaza pawl hi pei um tikah ti si. Cucaah hin Joseph ih ziaza hi sal dang pawl ih ziaza thawn tahṭhim si si le a dangdang deuh ti kan ti thei. Ka sim duhmi cu Joseph hna ṭuan tikah hin sal si ruangah in tawk ngah zo lo ding ih, a boss pa hmai lawngah, a boss pa lawngah si lo ah siseh, Pathian hrangah hna ṭuan ding ti tumtahnak nei hna ṭuan tikah hin sal dang pawl hnakin mi hmai ṭha co ti hi a hming bang cang in sim duhmi si. Cun nitin kan nunnak ah hin hna kan ṭuan tikah siseh, mi le hmun hna kan ṭuan tikah tla siseh, ziangmi hrangah hna kan ṭuan ti hi kan theih ṭul. Asinain kan hnaṭuanmi hi mah Bawipa Pathian hrangah hna kan ṭuan ti kan ruah cun, kan pi le pu khuan in tawngsan ah si maw? Asilole company in khuan hna kan ṭuan si le, kan boss pawl kan si lak ah si maw? Lo le kan i fan lak ah si maw? Atu lai um cu boss pawl mi lak si le, cucu no hang ve ti. Kilkawitu pawl kha hin nitin kan ṭuanmi hi daithlang in hna kan ṭuan ṭheu. Sihmanhsehla, na Baibal cang Kolose le Joseph nunnak ning hna a lak ding cu, na tuah na ṭuanmi hi Pathian hrangah na ṭuan ti thei awk maw? Nitin na tuah na ṭuanmi na daithlang awk ding ti lo ding. Hi na boss um ah siseh, um lo ah siseh, na inn le na pi um siseh, na pu um ah um lo ah siseh, rinum zetin hna na ṭuan kho ding. Cutin na ṭuan siseh, na Joseph bangin sal pawl tampi lakah mi hmai ṭha hleice cotu na si ding ih, na ziaza lo zoh in na boss le pawl tla in na ṭuan sang ko si na ding ti hi, tutan caan ah hin, thazaang pe lo. Cun nitin na ṭuannak ah siseh, thimnak ah company na ṭuan na si siseh, pakua na ṭuan ih zan na kor ṭuan na si siseh, zan na kor kim bawh le tu na si ahcun, na ṭuan boss in hmai ṭha in a ngah lo, si lo thawng. Ni 5 le 10 hrawng cun, lai zan na kor kim in, na kor kim na tla ahcun, na ṭuan hmai ṭha ngah thei. Hiti cun, kan ṭuannak ah hlawhtlinnak kan ngah ding ahcun Pathian kan hnen a um ti hi a thupi bik. Asinain cumi lawng a si lo, nangmah na mi tampi ṭuan ṭul, i mi na ṭuan i company hna na ṭuan mi hmai te cun rong na bawl thotho si. Na thinlung na mi na luatmi te cu tui hna ka ṭuan rih lo i Pathian in na innsungsang zuamnak dingah in pekmi hnaṭuan a si. Cunah himi hi a sunglawi zetmi hnaṭuan a si. Cunah Pathian rawngbawlnak na thotho si ti hna na thinlung na luat i hna na ṭuan ahcun tui nan ṭuan na hmuh dan kha a dang zet ding. Midang mi ṭuan le kei ka nan ṭuan cu i um te men si, i zoh mi hmai dah le um na luat men si man si lo. Himi Pathian pekmi hnaṭuan si a sunglawi zet. Cun hi Pathian rawngbawl vekin rinum zet in ṭuan aw. Na boss um ah siseh, um lo siseh, ṭuan aw la. A rei hlanah Pathian mithmai ṭha a lo pek ding cu lawng si loin, mibu theih kan pi le pu pawl kan mithmai ṭha lo pek ding ti hi kan ṭuan ṭha lo pek duh le. Hi keimah Singapore kan pek ah siseh, hi na ṭuan ah cun na ṭuan thiam lo, company rak ṭuan i, cunah hin kan na ṭuan hi zing ah ka buai si, zan ah ṭuan thiam si. Thakhat, thakhat cem ding har sa ding na thei biang ah te cu. Zing ah ṭuan ka thei mai te, ka dai ka zo i zan ah ṭuan thiam ding lo mi kha. Cun ni 30 kei la ka soi a, a thaizing thum thar in kan dah ṭuan ka te ni 30 kha. Ka cun, caan ki mai tu tuk. Asinain a hung rei i thusuk pi kan nunnak ah tuahsan nunnak Pathian in Thlarau Thianghlim in i pawlkom le i sim ka cun, aw, hi ti ka nak ka ṭuanmi hi, hi keimah hmang lawngah a si lo, hi Pathian pekmi rawngbawlnak pakhat a si ti hi, tisa nei zet le rinum zet in hna ka ṭuan tikah cun, i zing lam pakua ka pek hna, cun i zan ka ṭuan hman ka thei lo. Hi a caan cun, tuahsan ko ti le ka lo ka ṭuan lo, ka thang aw ti, ka ti tum tiang kha, ka thei tikah in, boss le kawl in hmai ṭha, tiah ka zo. Ziangah te cu, i ka ṭuan kha, ka ṭuan ding kha bang ke a bang, si ko nain keimah in ṭuan ka hmuh dan kha bang lo. Cunah hin, tuzan a caan ah, nan na ṭuan dan seh, nan hmuh dan kha nan thleng aw ding ah kawl in, ka sawm aw. Asile kan rak pek lio ding i, amin tul ba, caan hmang si lo. Pahnihnak hi zat pahnih cu ka ṭuannak tiang si le. Kan ṭuanmi tinkim ah hin thiam tum vivo, ṭhanso vivo, mi Mirang ṭong a siseh, professional le kan ṭuan tum ding an si. Hi a si tum mi zongah Singapore na thlen tikah na boss nu maw, na pi le pu maw, na ṭuan pakhat lo pek i, nazi 2 sung ka ṭuan. Asinain kum 3 a rei i, cumi te ṭuan kha nazi 2 sung thotho rei hna na ṭuan si le, nangmah nangmah na cem a ṭul. Ka sim lo cu, hnaṭuan kan thiam ahcun, kan zirhfai lo tikah hin hnaṭuan pakhat ṭheh ding khalah nazi 2 lai kan rei. Asinain hnaṭuan kan thiam lo, kan thiam tuk zo. Asinain kum 3 hmang rei, nai ni thotho kan rei ahcun, cu kanmah kanmah kan thiam ṭul. Tiah ka sim lo cu, kan hnaṭuannak ah, kan hnaṭuan mi kha, kan sik unsa lo. Kan sik unsa lo tikah cun kan ṭuan pek le, i a rei kha le kan thiam cuang lo, amah pe thotho nazi 2 rei ṭheh ṭul thotho. Cumi Pathian i duhmi a si lo. Ziangahtile Pathian in in pekmi talent cu pungzaiter vivo, ṭhanso vivo, thiamter vivo. I ngah bu in pek si le cumi kha pungzaiter vivo, pungzaiter vivo hi Pathian in in duhmi a si. Cunah hin, tuzan lamah kan hnaṭuannak kan tuah thei lo a si le, himi te tuah si lo. Hna na ṭuan pek i, nazi 1 na ṭhehmi kha tu kum 3 maw, kum 7 rei zong na ṭuan dan te, kum 7 rei, ai, a sung thotho na ṭuan si le cun, na check sa dingah, ka lo sawm a duh. Mi bawmtu dingah, Bible cang a siar i Daniel nunnak hmuh in mi a thazaang a laksak ding ka sawm a duh. Daniel bung 6nak, cang 3nak in ka rak siar i, hnihnak ihsin ka rak phan hnu in kan rak ta. Cuticun midang hnakin a lang deuh ruangah siangpahrang in a ram pumpi uktu dingah Daniel cu a ruat. Cule hotu dang pahnih le ramṭhen uktu bawi pawl cun Daniel sualnak le palhnak a nei maw tiah, a nei maw ti an hawl ciamco. Asinain a sualnak cu an hmu lo, ziangahtile Daniel cu mifel rintlak zet a si i, thilsual le zumtlak lo thil zianghman a tuah lo, ti si. I Daniel kha Pathian in a khaisang, a khaisang ah, Pathian in khaisang men lawng si lo, ziang si tile, Daniel i sualnak in a ruat i a ṭuanmi pawl in an hawl tikah, an ṭuanmi ah a palhnak, a sualnak an hawl i an hmu lo, ti si. Tuzan caan ah na ṭuanmi kha na pi le pu si maw lo le na ṭuanmi pawl in sualnak hawl sehla an hmu pai maw ti kha, hi a si, box si lo, complain kan hmu tikah hin, na pi le pu tu mi tiang na ṭuanmi complain in an hmu ringring maw? An hmu ringring a si ahcun Pathian lawng lawng hmu maw lo? Thla a cam ringring lawng si lo, nangmah nangmah kha na ruat ding ah ka si. Tuihna hin Daniel cu Pathian in a umpi a cawisang, asinain Pathian in cawisang lawng a si lo i, Daniel tein a hnaṭuannak ah a colleagues pawl nih, cutin a hnaṭuanpi pawl in a sualnak, a hnaṭuannak ah ziang si sual pei ti an ruat tikah hin pakhat hman hmuh ding ti lo ti si. Himi hi amah Pathian thluasuah peknak a si. Amah nih hnaṭuannak hi a fel rengreng ti kha si. Nain nitin kan nunnak hin fel tak ih hna kan ṭuan thei hi a ṭih nasa. Hi kan si ah maw, company hnaṭuanmi kan si ah si maw, kan hnaṭuannak hi kan supervisor pawl in siseh, kan pilebu pawl in zohtu sa in check ṭul lo in khawp ro in fel tak in hna kan ṭuan thiam hi pawimawh nasa. Cumi kan ṭuan, cumi kan fel lo in, dunglam ihsin zohtu sa ṭul in complain ding mah cun mi hmai ṭha, mi hlawhtling a si thiam lo in ti, tutan a fel ah, thazaang pek ding ka sawm a duh. Hnaṭuannak lawng si lo in, Pathian kan thangṭhatnak ram siseh, usher kan ṭuan siseh, phung kan remnak ram siseh, cu lo siseh, guitar kan tum ih, pawimawh lam in hna kan ṭuan ram siseh, thiam tum vivo. Na ṭuan pek ih na thiammi le kum 5 rei na thiammi kha a bawm lo ih, ṭhanso tur kha Pathian in duhsakmi a si. Pathian in kan thih hnu lawng ih, hi van kan kai hnu lawng ih, hlawhtling zet le cumi hnu lawng ih sui lukhuh maw? Cumi kha, hmuhman hnu lawng si lo in, nitin kan nunnak rori, kan dam sung rori, kan taksa rori kha hlawhtlinmi kan duh si. Kan nu, ka ram ka nun lai ah, a khuai in khuai in ka tawh sang. Hi pastor pawl le rawngbawl pawl kha thih hnu lawng hlawhtling lawng le le lawng phun le vanram thil dah hai bang in si. Vanram lawng kan thil cio in si. Vanram um direct in le kan nunnak rori hlawhtling tak ih ke kan kap hi Pathian in duhsakmi si. Nain, himi ah hlawhtlinnak le pahnihnak ih thu zirhmi cu, na ṭuanmi siseh, tu ih na hun theih ve lo ngaimi, kei hi pungsan zet law, thiam tum ding law, zet takin ṭuan ding law, na pi le pu ih complain ding um lo, na supervisor pawl siseh, na boss pawl ih complain ding um lo, kha pakhat lo pakhat check lo sa law. Na ṭuan a ṭhen caan tu siseh, tu sun ah si ka ṭuan, tu sun ka ṭuan, na si ka palh, tu pang maw? Na boss a si lo le, na pi le pu na kawk kawk siseh, tu sun ka pi le kawk, ziang maw a si kawk. I kawk siseh, ka sun ah ka pi le pu hi tu lo, ka sun ah ka kawk lo ding. I kawk lo ding ah si, ziang mi zawn ka kawk pei, ziang mi biatak ka hmang pei ti kha na ruat sal ringring tu zan ah khan na ruat sal ringring. Cutin ruat siseh, na ṭuannak ah tu a ṭhangso vivo, na thiamnak, na skill kha ṭhangso vivo ding, pi le pu ih mi hmai ṭha, na ṭuannak rori khan hlawhtlinnak na hmu ding ti kha, kha pahnihnak ah, thazaang a pek ih kan ruat sal tengteng ih, tu zan lam in a thleng ve ding si, na ruat sal ih tlawngkai ding ka si cun, himi hi, fel takin a rak thang ding. Complain pakhat te hman, a pi le pu hnen sin a theih nawn lo ding ti kha, tu lam ta ah hin, nan thinlung rori ah nan thinlung ṭhen zetin, nan tumtah ding, nan tuahsuak ding lo ding kha sawm aw lu. Asile a pathumnak kan rak feh ding, a pathumnak cu lenglam lawng si loin sunglam thuruahnak. Hi ca tampi ka siar tikah hin tui hlawhtling zetmi billionaire, millionaire pawl hi an si cio ih hlawhtlinnak dingah, netnak dingah hin ziang ding paisa ka hawl pei ti hi pakhatnak an let lo. Ani cu ziang ding si na thinlung na put, paisa ziang ding si na hmuh ti hi an i, ziang ding pei cu psychology lam pei cu ti thinlung lam hi thupi zet an ruat. Nain zumtu kan nunnak kan si, kan hlawhtlinnak dingah hin sum le pai tampi nei le, thu kan sim tikah mi thazaang ngah le ziang ding pei lo ah hlawhtlinnak dingah hin kan a hmaisa thupi sawn cu thinlung lam ah si. Cun hi thinlung lam ah ziang si, Lucifer kan pathumnak thupi cu ngaidamnak nun kan nei pei. Mi ngaidam theinak thinlung hi hlawhtlinnak hi thupi zetmi a si kan pathumnak ah. Ruat ih mi pawlkul dingah Bible kan rak siar sa pei. Matthai bung 6 cang 14 ihsin cang 15 rak siar ding. Nan parah sualnak a tuahtu pawl nan ngaidam a si ahcun vancung ih a ummi nan Pa in a lo ngaidam ve ding. Sikhalsehla midang sualnak nan ngaidam lo a si ahcun nan sualnak cu nan Pa in a lo ngaidam ve lo ding. Kan sim ih Bawipa Pathian in zate nan sawm a sawm ka si hram seh. Nangmah Bawipa ka tum in Bawipa Pathian in nan sualnak kha a lo ngaidam theinak dingah cun midang nan parah sualnak tuahtu kha nan ngaidam ve tu ti si. Tuzan nan zan ah suak khawmmi u le nau, nan thinlung ah thlah thei lo khawm le nan thinlung ah, na ci zat ih mi na ngaidam thei lo mi Pathian a biak zong khal siseh, amah na hmuh ahcun Pathian biak khawm, biak thei nawn lo mi khawm in si, biak na suak khawm in na tum pang siseh, tuzan nan caan cumi sin, cumi tlawmtenak sin nan thlah dingah Bawipa in ka lo sawm duh. Cumi mi ngaidam thiam lonak in Pathian le nangmah ka lo thiam lo, ka lo thlah tak sinsin si ti hi, ka lo sawm duh hai. Nain mi ngaidam thei lo siseh, na thinlung ih lo tlawm te ringtu, mawh vek cu, nu le pa thawn kan rak si hna, si hna, tampi kan nei. Na pa rori maw siseh, na nu rori, na nu rori kan siseh, na ngaidam thei lo siseh, tuzan lamah hin ngaidam ding a bawm thei ding, in Baibal ca kha ka lo pek duh. Na ngaidam thei lo a si ahcun vanmi mi le pa khan lo ngaidam thei lo ti hi lo sim duh. Mi te ah hin teti phannak an caan te ka hmang mi a si te. Tulai i ṭangka simtu lak i ṭangka simtu nunau lakah cun a ropi zet in tam zet in theihmi Joyce Meyer hi pawl hmangin malte thazaang kan an innak hmang thazaang lak hmang a sawm i kan theih cia bangin Joyce Meyer hi hi leilung pumpi hi ṭhiat thei kan rel ti. Cu ṭangka simtu mi ropi tampi a dak a tam sawn cu mipa an si a si nain hi nunau ropi zet si. Thutak a si lo lawng si lo, neihsiah lam ah kan si, mi le na rori Pathian mak tara in sawm pekmi si. Anih hi, hi tlukin a hlawhtling le Pathian in malsawmmi si nain a rak suahnak a thuanthu kan zir zo sa seh. Hi mangbangza a ngai si, hi vek harsatnak tonnak tong na iang ah, iang ah cun hi vek in sa thei ti hi. A dang in a sawng lui. Joyce Meyer hi 1943, Saint Louis, Missouri suakmi si. Anih hi a pa hi leitlun tiral pahnihnak khami ṭheh ihsin rak tlungmi ralkap si tikah hin, ral ṭheh hnu rak tlungmi si tikah thinlung lam hman lo tikah hin, a pa rak thlen ve tiah in sang in thang zet. A pa i mut vekin an sungkhar hin pe, a pa mut ṭha lo si le, an sungzat in a thawi hai. Cun a pa i ei aw timi lawng kha an ei, cun zan khal seh, a pa i ding ni seh, zing khal a pa i tho ding ti lawng i tho ngah si. TV tiang khal a pa i mi channel lawng zat zat ve kha zat ti kha si. Thaizing ram in le ka pa hi an mi mut phan an tho pei, ziang tin in sung kan unau hi kan sungsang ṭhum pei ti, thinphang ve te ti, rak fehmi si. Cumi lawng hman a si ṭheh lo, a pa i an tiang in a hrem ti seh, a fanu himi Joyce Meyer hi seh, lam ram in khat a seh. Hi zahpawm lam in mawi lo zet a phunphun a fanu hi a hrem i, kum 18 a kim ahcun a pa in in hrem men lai ti, ṭawngkam men in hrawm men lo sa, ka taksa pa lo hi, zarh khat ah voi khat a mal bik, pa in in sual ti lo, in amah in tete khan a si, zarh khat ah voi khat a mal bik in ka pa in sual ti. Cutikah himi ka pa, pa timi cu i kan ningzah caan seh, kan harsat caan seh, mangbangza, i ralṭha zetin pa na ka ti i, in hruaitu ding pa a si nain kei ka pa hi cu ka fih zetmi le a pa ka hua zetmi le ka pa hi ka ṭih tukmi mipa hi cang a ti. Cutikah hi tlawmkai ka ra seh hin, mi pawl in sport pawl ka si ding maw, nehnak ah ka zin suak tikah hin ka feh pek mi a tel ka thinlung sawng hi nehnak ka nei. Ka pa hi pekmi ka ngai ka thinlung sawng. Zanlam in tlun ding ka ni ka mang lo ti tiah hi a si ve. Ka ti khan ka pa hin Setnan rori ah hin in sual ding tikah hin kum 18 a hung luan cu cun a ya thei sang lo, inn dang a hung thawn, amah te, nu le pa thawn tlak thei lo, inn dang hung thawn. Cumi ah hin pasal khat a nei. Asinain a pasal thawn khat hi kum 5 lawng tla i an ṭhen awk sal. Ziang te, cun inn khan in sungsang dah si ti lo, pasal nei khan si ti lo, asinain Pathian zaangfahnak in a pasal thawn ṭhen awk hnuah tui pasal Dave Meyer thawn an rak nei lo. Pathian zaangfahnak in cumi Dave Meyer in Pathian thu a kaihhruai i a lam hruai tikah cuti Pathian rundamnak kha a hmu co i, tete, a bo a si tete kha na tete i, a mi thazaang ah khan Pathian rawngbawltu mi tu tiang a hung sak i. Cumi ah hin mi a lian si tu ti le rawngbawltu ngai pi a si lai ah hin voikhat cu ka thinlung sungah hin, Pathian hi na pa hi ngaidam aw timi thin hi Thlarau Thianghlim in a sim a ti. Cumi ah hin a pa hi rak dam lo ti a si cu a um i, amah Joyce Meyer lawng a pa kha va ve. Cumi tikah a pa hin i rak lei ka lungawi. Asinain na pa nih a thil tuahmi tiang sir awk ding ziang ka nei cuang lo ti hi si nan ti. Cuti tikah hin, cuti a pa i ṭawngkam te tikah hin a thinlung ah hin a thin hna ti, ka pa cu ka veng lo ding. Tin a thinlung ah a rung sungpiat, asinain cumi a sungpiat ruangah hin, ka pa hi cuti ka tangsan ve si cu, atu a thi si le, a thi ve te lo hi, hell ram a tang ti hi sa lo, a thinlung ah hin ka theih tikah hin, ka thinlung ah hin ka chawkbuai zet a ti. Cumi lai hmanh Thlarau Thianghlim, aw, na pa hi thuthang ṭha si maw, a pianthar theinak rori ah hin nangmah thuthang ṭha si maw ti ka thinlung ah hin Pathian hi nasa tak in si tikah hin kan pa ka run ti. Asinain na pa in, ka pa in ka pa rak tuahmi pawl hi a rak thei tikah hin i siar aw lo a ti. Sihmanhsehlaw Pathian hi phunglam a si ve, a si ruangah hin kan pa ka rel a si le, ka lo lungkimpi, na pa hi Pathian thu a si maw ti thlah tikah hin, Bible cu Pathian thu a si lo, ka pa i si maw, ruah ve cun, ka pa i a si, na ṭul, ti pa te na ṭul maw ti hin, a ṭul mi ziangkim a basic in kong hi ruah pek hi, ka pa ka lo duhdawt si ti hi, ka pa hi ka pa i si, ka pa ka lo duhdawt, ka pa i a si ti ka sim ringring cun, a ṭul mi, ka ṭul ka sak lo ni ka sim tikah hin, Khati ka tuah tikah hin, khati caan malte a hung rei ah hin me kha cu, ka nu in phone rak hong ti. Me a, tu zaman te te na rak rak ti maw, na pa hi a thinhai kan rak sak ko ti kha, na ko kai si. Ka bang bang tu ti ka pa hi ralkap sip pian si tikah cun a cang zet, ka ti ngiar te le a pa dong to ti a rak mawi ti ko si ti si. Cuti pa kha, mi si hai, kum hi ni na ṭap tuk tikah hin, na rak ra, na rak sak ro mi ṭul ti kha si tikah hin kan nupa rak feh tikah hin ka pa cu kun kha lam tuk ding ti kha in a rak ṭap i, aw, na si an rak ṭha si lo mi le hi an Pathian pui thei lo ka cu ngai ka buai tuk si maw ti tikah hin Pathian thu cu tawk na si mi a rung piang thar i, a piang thar, a piang thar mi lo sal, hi tipilnak ramri, baptisma ramri kan zoh lo ti kha si tikah hin keimah ramri le taksa pa ramri sualpitu ka pa hi keimah ramri tipilnak ka pek sal ti. Cutin a pa ramri kha amah rak sualpitu kha amah tipilnak pek a pa kha Pathian kha kha dah kan sal. Kan Pathian hi sunglawi si ko seh. Amen. Cun ngaihdam theinak mi hi a mak zet i, tui vek kan cat theinak mi Joshua hi amah taksa pa ramri rak sualpitu a pa ramri hi a ngaidam i, cu lawng si loin, rundamnak thu kha a sim i, tipilnak ramri kha a pek. Cun ah hin, hi vek ko ah harsatnak hi a chuak piak te tikah tu te me lung tu mi zoh sang zet mi, ṭha saktu pakhat ah hin Pathian a hmaisa. Cun ah hin, kan kal tu cun, nitin na umnak ah hin, mi hlawhtling mi, mi hlawhtling, hlawhtlinnak na tuah si ahcun, na thinlung i rak tuah te ring tu, mi ngaidam thei lo, thinlung hmang hmang tu zan ka chiat kan ding ah tuah ke ning lo so tu. Satan in, ngaidam thei lo in phunphun in a rak thiam so mi sihmanhsehla, tu zan lamah na ngaidam ko ding ah tuah ke ning tu lo so tu si. Asile, leitlinnak ah, a step palinak in Baibal ca ka rak siar ding in cumi kum kha ding. Thusimtu bung 12 cang 13nak ah, hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw. Pathian in milai tuahsan cu hi a ngah si, ti si. A tlunah mi ka sin pathum kha thupi zet si. Sihmanhsehla cumi ah hin thupi zet pakhat ziang si te. Hi thu hmuahhmuah ih tlun, hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw. Pathian in milai tuahsan cu hi a ngah si. Pathian in milai ah in sersiam ih kan nu pum sung kan suah hna ihsin kan ti kha Pathian in ruat cia te si. Na nu le pa in nan lo te, nan lo sawm, nan lo tun minung na tlinnak si lo, Pathian in hi le ka sersiam hna ihsin a lo ser ding ih tumtahnak nei. Na suah hna ihsin na ke na kah ding mi hi Pathian in a ruat cia te. Cun hin Pathian in in tuahsan cu amah ṭihzah ih a dan thluntu ding a si. Amah ṭihzah ih a dan thluntu ah cun Pathian in a lo khaisang ih, hi mi hlawhtling ding a si ve ding. Nangmah khaisang lo, Pathian ṭihzah aw. Pathian cu a thu lo khaisang. Sihmanhsehlaw, dinnak ah i rak tuk sile, Pathian in i cawisang tu cu ka cawisang ve ding ih, i zahpi tu cu i hmai ka zahpi ve ding a ti. Pathian cu a thu lo in a khaisang. Cun a thu sungah a um sile, Pathian in mah lo khai, a thu sungah a um sile, lo khaisang ve ding. Cun hin, thupi zet ih neta bik ka khar duh lo cu ziang si tile, Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw. Cumi si cu Pathian lam khaisang ding timi hi tuzan lam caan ah ka lang lo ve. Himi step nih te hi tuzan lam caan ah kan nunnak ram ding kan apply ding ka duh ih kan ti lo ding ah pakhatnak ah cun ziangtin kan tuahmi hi mah Bawipa a ngah si. Minung thang ai tuahmi kan si lo. Cun ah hi kan ti le bu kan um ah seh, um lo ah siseh, Pathian rawngbawl ruat in Thuthang ṭha sim lawng hi Pathian rawngbawl si lo hi, hi ni, hun na phiat kan siseh, na pi le pu hmang ih rawl na suak kan siseh, hi rawngbawl ah si. Cun ah hin, ziangtin na ṭuanmi Bawipa hnenah ka ṭuan si ti hun nei in ṭuan aw. Cun a pahnihnak ih tui na ṭuan rero mi hi ṭhanso tum rero, thiam tum rero, professional tak ih na ṭuan thei rero mi zuam rero. Na ṭuan pek ih nai pahnih sung na ṭhenmi kha kum thum kum li rei cun, nai pakhat maw, nai pahnih sung in ṭhen zuam aw, na ṭuan kha na ṭuan kha. Ram rero, skill kha a pek tum rero ti kha pahnihnak a lo si. Cun pathumnak cun, thinlung lam kan ruahnak ah mi ngaidam theinak thinlung nei aw. Mi ngaidam thei lo a si ahcun, cumi hin na dunglam ah, hmailam na fehmi kha dunglam ah lo dir rero ding. Cumi hin hmailam ih na future mawi zetmi kha, hi a rem ciami na thinlung ih si, siathatnak le hi khatnak hin dunglam ah lo dir rero ding. Cun ah hin mi ngaidam theinak thinlung hi tiah lam caan ih sa maw? Tuzan lam caan ah na nu le pa maw siseh, si lo in sungkhat unau maw siseh, na rualpi pakhat maw siseh, na ngaidam thei lo mi siseh, ngaidam tengteng maw? Mi pa sa maw ngaidam tengteng maw ti hi ka lo sawm duh. Cun a pahnihnak cu minung kan piansan ziang hi hmuahhmuah tuni a thupi zet mi cu Pathian ih ṭih awla a dan thlun aw ti si. Pathian na ṭih a dan na thlun ahcun Pathian lo khaisang tengteng mi. Sam sungah Pathian ṭihzahtu te le fa pawl hi Mi rual ding ni an pa ka thei dah lo ti si. Pathian rawngbawltu pawl, Pathian a thei hmaisatu pawl, an tehsi fate Pathian an suahsang ding. Cun hin Pathian ṭihzah awla a dah lo, Pathian tuah seh. Pathian nitin na nunnak ah thlarau lam lawng ah si lo, taksa lam ah siseh, thlarau lam ah siseh, Pathian in a rak cawisang i, mi hmaitha Pathian a si ti hi, hi thu pali hmangin Pathian nan nunnak ah Pathian thluasuah a sawmnak lo pe hram seh. Amen.